akhir-akhir ini banyak anak-anak di sekolah kita ini, teman-teman kalian, bahkan kalian sendiri pun juga mengalami ketidakdisiplinan. Sehingga perlu diangkat kasus ini agar meminimalisir atau mengubah perilaku tidak disiplin itu menjadi lebih disiplin. Kita nanti layanan ini bertujuan untuk yang pertama, kita melihat ke diri kita, mengoreksi perilaku disiplin kita. Lalu yang kedua, merubah perilaku di mana awalnya nih saya tidak disiplin, maka yang harus saya lakukan selanjutnya saya harus lebih disiplin. Ketiga, perilaku yang sudah disiplin kita pertahankan atau kalau bisa kita tingkatkan, kita kembangkan lagi perilaku yang sudah disiplin. Ibu akan menjelaskan di sini peran ibu dan peran kalian. Peran ibu di sini adalah sebagai ketua kelompok, di mana saya akan membimbing jalannya proses layanan bimbingan kelompok. Kalian sebagai anggota kelompok mengikuti. Nanti kalau seandainya ibu nanya apa sih tentang disiplin, kalian bebas berpendapat. Jangan malu-malu, jangan tegang ya. Randy jangan tegang, orang jangan tegang, santai, kita santai, relax aja ya. Ada pun norma yang harus kita patuhi di sini ya. Yang pertama norma kerahasiaan. Kalau sudah berada di sini berarti kita sifatnya sudah rahasia. Tidak boleh orang lain tahu tentang kegiatan yang ada di sini. Dalam artian apa sih tadi bahas apa di sana, ngomongin apa sih? Keluar dari sini teman-teman tidak tahu apa yang kita bicarakan di sini ya. Yang kedua norma kenormatifan. Ya, azas kenormatifan. Di mana kita di sini berbicara sesuai dengan norma yang berlaku, tidak menyinggung ras, fisik, ya, harus menjaga tutur kata, tapi bukan berarti lalu kita malu-malu untuk bicara. Ya, kita tetap berbicara apa adanya tanpa harus menyinggung orang lain. Lalu yang ketiga azas kesukarelaan, di mana kalian dengan sukarela datang ke sini menemui ibu dengan kita sudah mengatur waktu tanpa harus itu. Mana ini hari kok belum datang, mana ini hari kok belum datang. Ya kalian. Dan azas kekinian, yang terakhir azas kekinian. Kita membahas masalah yang saat ini terjadi di sekolah. Kalian merasakan juga kan di sekolah ini akhir-akhir ini banyak anak yang tidak disiplin. Bagaimana dengan kalian? Sama. Ya sama. Oke. Ibu berharap kalian semua nanti bisa menyampaikan pendapatnya. Jangan malu-malu berbicara lantang ya. Berbicara lantang. Nggak usah bisik-bisik. Ini nggak usah. Ya. Apa yang kalian katakan di sini, kalau memang harus ada yang dikoreksi, kita koreksi bersama. Jangan takut salah. Di sini nanti kita akan menggunakan teknik experiential learning, di mana teknik ini kita belajar dari pengalaman siapa Bu? Pengalaman diri kita dan pengalaman dari orang lain. Ya. Saya ini dulunya tidak disiplin sehingga di kehidupan saya seperti ini. Saya sering ketinggalan pelajaran, saya sering dimarah orang tua, dimarah guru. Kalau itu kakak yang itu tuh hidupnya disiplin, jadi dia bisa sukses, bisa bekerja di perusahaan yang bagus, dapat gaji yang besar. Ya, kita nanti akan belajar seperti itu. Nanti kita akan melihat video di mana dari video itu kita bisa merefleksikan ke diri. Oke. Sebelumnya biar tidak tegang semua nih kayaknya ya, Randy aja sudah bergaya, sudah tegang sekali. Kita SBI dulu. Ayo semua berdiri yuk, semua SBI. Kita SBI. Pembukaannya sederhana ya, cuma 3 gerakan. Akan menjelaskan mengenai materi. Sebelum ke materi, sudah siap ya semuanya ya? Siap semua? Siap. Kita di sini akan menjelaskan materi tentang topiknya apa? Disiplin. Disiplin itu apa sih?
Kenapa? Telat. Sebenarnya tuh nggak telat. Sekolahnya aja yang kebagian. Ya nggak bisa gitu dong. Sekolah tuh buat aturan kita buat masuk pagi, biar kita tuh bisa menghargai waktu dan bagaimana kita bisa memanage waktu kita. Oke. Cinta tentang apa? Disiplin yang bagaimana? Untuk lebih menghargai waktu. Tadi ceritanya laki-lakinya kenapa itu? Terlambat ke sekolah. Yang disalahin apa? Sekolahnya terlalu pagi. Padahal dengan sekolah pagi mengajarkan menghargai waktu, disiplin waktu. Lalu apa yang terjadi dengan hidupnya? Karena dari SMA dia tidak disiplin waktu hingga dia bekerja menjadi suatu kebiasaan. Ya. Kita harus bisa mengubah kebiasaan yang tidak disiplin menjadi lebih disiplin. Oke. Sekarang kita akan menyusun rencana, menyusun kegiatan. Apa sih yang boleh kita lakukan? Apa sih yang tidak boleh kita lakukan? Ya. Nanti silakan kalian mengerjakan secara individu sendiri-sendiri. Kalian boleh balik badan dikerjakan di meja masing-masing. Ibu kasih waktu 5 menit ya. Ntar ibu bagi dulu. Ke sana ya. Ya. Oke. Sekarang silakan kalian mengerjakan apa yang ada di LKPD tersebut. Sudah kelompoknya grup sebelah sana sudah selesai? Kurang berapa, Edrin? Yuk, sudah selesai. Berikan ya. Semua silakan sekarang disampaikan. Yuk, siapa dulu? Perkenalkan, nama saya Heri Rahmat Hidayat. Saya akan mempresentasikan tentang kedisiplinan. Dan tidak boleh datang terlambat, dan mengerjakan tugas, tidak menaati peraturan sekolah, menggunakan sepatu putih, melanggar terhadap sekolah, dan berpakaian di luar aturan sekolah. Selanjutnya, Anda langsung ya. Perkenalkan, nama saya ini saya akan menjelaskan tentang perilaku disiplin. Perilaku disiplin adalah sebuah perilaku yang menaati suatu peraturan sekolah ataupun di luar sekolah. Perilaku disiplin juga sering untuk menaati waktu, seperti mengerjakan tugas pada tepat waktu dan menaati peraturan dari guru maupun sekolahan. Perilaku apa yang boleh dikerjakan? Contohnya, masuk sekolah pada sekolah tepat waktu, mengumpulkan tugas tepat waktu, menaati perintah sekolah, tidak mencoret-coret fasilitas sekolah. Yang tidak boleh dilakukan, masuk terlambat, memakai baju tidak seharusnya yang dipakai, tidak mengerjakan tugas, belajar tidak tertib. Lanjut, Randy. Perkenalkan, saya Rendy Arga Fernanda. Sini saya akan
mempresentasikan pemahaman tentang perilaku disiplin. Disiplin merupakan kegiatan sesuatu hal yang dikerjakan dalam waktu yang sudah ditentukan. Contoh sikap disiplin yaitu masuk sekolah tepat waktu, memakai seragam sesuai ketentuan, menaati peraturan sekolah, mengerjakan dan mengumpulkan tugas tepat waktu. Hal apa saja yang boleh dilakukan dan tidak boleh dilakukan? Yang boleh dilakukan masuk sekolah tepat waktu, berbaris dengan tertib, mendengarkan pelajaran dengan tekun, beribadah tepat waktu. Yang tidak boleh dilakukan terlambat ke sekolah, tidak mengerjakan tugas sekolah, tidak menggunakan atribut sekolah, mencontek, membeli. Lanjut, mengumpulkan tugas tepat waktu yang tidak boleh dilakukan, tidak mengerjakan tugas dalam terlambat ke sekolah, tidak boleh sholat lima waktu. Oke, semua sudah melakukan presentasi. Sekarang kita merefleksi dari semuanya ini apa sih disiplin itu? Mentaati waktu, mentaati peraturan. Apa lagi? Tata tertib. Disiplin itu penting nggak bagi kehidupan kita sehari-hari? Berarti dengan kita setelah mengikuti kegiatan ini, layanan ini, Ibu harapkan kalian semua perilakunya lebih disiplin. Oke, nanti di antara kalian saling mengingatkan setelah kegiatan ini. Yo, Ren, sepatunya kok warnanya putih, katanya mau disiplin, ya. Harus saling mengingatkan temannya. Kenapa itu rambutnya gondrong? Katanya mau disiplin, harus sekarang harus mulai disiplin. Kemarin sudah mengikuti kegiatan sama Bu Ida, malah kok tidak disiplin kembali. Ya, setelah keluar dari sini mindset kita, pikiran kita, saya harus disiplin untuk memperbaiki diri. Oke. Kegiatan kita pada pagi hari ini sudah selesai. Ibu ucapkan terima kasih kepada kalian semua telah mengikuti kegiatan ini. Nanti setelah ini kalian akan mengisi form tentang komitmen dan evaluasi. Tapi sebelum mengisi itu terlebih dahulu kita berdoa terlebih dahulu.